Поэзи вӑл тӗлӗнмелле япала. Ӑна чӑн-чӑн поэзи ҫырма нихҫан та ҫӑмӑл мар. Хӑш-пӗрисем ҫавна ӑнланмаҫҫӗ. Юпапа ҫырнӑ япалана поэзи тесе шутлаҫҫӗ. Юпапа ҫырни вӑл поэзие пӗлтермест. Шел пулин те, хальхи вӑхӑтра калама та лайӑх мар та нумайланса кайрӗҫ ҫав пек авторсем юпапа ҫыраҫҫӗ те сӑвӑ тесе шутлаҫҫӗ. Ку пачах та сӑвӑ мар. Чӑн-чӑн поэчӗ эпӗ, сӑмахран, ман юратнӑ поэтсенчен пӗри тӳрех каласа хуратӑп. Вӑл Петӗр Хусанкай. Халь пирӗн ретлӗ, ретлӗ шухӑш кӑна мар, шухӑш шухӑш туйӑмлӑ, сӑнарлӑ ҫырма пӗлменнисӗр пуҫне Николай Смыков калашле ретлӗ рифма тума пӗлекенсем те сахалланса пыраҫҫӗ. Поэзи вӑл пиртен тухман япала, авалтан килет, яланах вӑл кирек хӑш халӑхӑн та, вӗсем халӑх рифму тейӗпӗр, вӑл тӗрлӗ халӑхӑн тӗрлӗ, хӑш-пӗри халӑхсен рифму малта. Чӑвашӑн та ҫамрӑк тепӗр чухне малта пулать е рифму шалта пулса каять. Ну, ытларах эпир пирӗн поэзи вӑл рифмӑсем хыҫала туртаҫҫӗ. Ну, халӑх такмакӗсенче, халӑх юррисенче те ҫавӑн пек. Вот. Ҫавӑнпа, хоть кирек мӗнле калаччӑр, эпӗ начар рифмӑсем тӑвакан сӑвӑҫа поэт теме пултараймастӑп. Чӑн-чӑн поэт вӑл шухӑш-туйӑмлӑ, сӑнарлӑ. Ҫырма та пултарать, ҫав вӑхӑтра рифмисене те лайӑх тума хал ҫитерет. Мӗншӗн вӑл сӑмах Хусанкая илетпӗр? Рифмӑсем мӗнле? Ҫеҫпӗле илетпӗр. Мӗнле рифмӑсем? Илетпӗр вырӑс поэчӗсене илетпӗр. Пушкин, ҫав та Лермонтов. Мӗнле рифмӑсем? Пӗр япала та ҫук вӗсен. Надя рифмӑпа тунӑ япала. А пирӗн, шел пулин те, халь темскер пулса кайрӗ. Темле халӑха улталамалли рифмӑсем тӑваҫҫӗ. Калӑпӑр, халӑх пурлӑх. Ҫав пек рифмӑсем те пур. Халӑх пурлӑх. Ӑҫтан рифма пултӑр-ха? Пӗринче пусӑмӗ Уҫне ӳкет, тепринче аҫи. Ҫавна та пӑхмаҫҫӗ, пурпӗрех халӑх пӗлмеҫҫӗ теҫ курӑнать. Ҫавӑн пек кайрӗ пирӗн. Ку вӑл питӗ намӑсла япала. Ку халӑха улталани ҫеҫ пулса тухать. Ун пек, ун пек тума кирлӗ мар. Поэзи ҫыран пек, чӑн-чӑн сӑвӑ пултӑр вӑл. Ман ҫавӑн пек шухӑш. Вӑл сӑвӑ ҫине ӑна вот шел пулин те, ӑна та пӗлекенсем сахалланчӗҫ. Сӑвӑ ҫине те, сӑвӑ ҫине кирек мӗнле ҫынна та вӗренме пулать. Анчах чӑн-чӑн сӑвӑ ҫырма кирек мӗнле ҫынна та вӗрентейместӗн, вӗренеймест вӑл ӑна. Вот. Халь пирӗн ҫамрӑк пулса тухрӗ сӑвӑллӑ, вот чӑнах та, рифма тума пӗлет-и, ритмне пӗлкелет-и, вӑл сӑвӑ тесе шутлать. Калатӑп-ха, ҫамрӑккисем йышӑнса кайрӗҫ. Юпа апа ҫырнӑ япалана поэзи тесе шутлаҫҫӗ. Шухӑшӗ те ҫук. Ҫав вӑхӑтрах тӗлӗнсе кайтӑм. Вот халӑх сӑмахлӑхне пӗлмеҫҫӗ, халӑх сӑмахне, халӑх чӗлхине пӗлмеҫҫӗ. Ун пирки каланӑччӗ те, пӗри хӗвеле ҫыхтарнӑ, ҫыхтарнӑ мар, тӑхӑнтартнӑ тухья, тӑхӑнтартнӑ хӗвеле. Ку чӑвашӑн ҫав тери кулӑшла япала. Хӗвел вӑл чӑваш ытарлӑхӗнче вӑл арҫын. Ҫӗр хӗрарӑм. Ҫапла вӗт? А пир ӑна та, кӑна та пӗлмеҫҫӗ. Ӑна пӗлмеҫҫӗ. Тата вот тепӗр чухне вот халӑх сӑмахне пӑсма юрамасть. Сӑмахран, ҫамрӑк ҫыракан ҫынсем те тупӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫра тӗрлӗ тӗнчеллӗ. Чӑваш ҫынна пек каламасть. Тӗнчере, тӗрлӗ тӗнчере. Унта вӑл сӑмах чӑвашӑн вӑл сӑмахӗ, сӑмах сасӑ, сасӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Чӑваш вӑл ҫавӑн пек чӗлхе вӑл пӗлтерӗшлӗ чӗлхере сасӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавна шута илмеҫҫӗ тепӗр чухне. Темӗн пулса тухать. Мӗн сунасшӑн эпӗ ҫамрӑксене? Паллах, Халӑх халӑхӑн калаҫусене, сӑмахне лайӑх пӗлмелле. Унсӑрӑн нимле поэзи пулма пултараймасть. Сӑвӑсене те пӗлсе вуламалла. Пӗлсе вуламалла. Эп вӗсен сӑнне пулӑттӑм, паллах, Ҫеҫпӗле лайӑх тишкерме. Ҫавӑтра вӗсем вуласа тухса ӑнланма пултарчӗ Ҫеҫпӗлӗн ҫавӑн пек статья пур. Сӑвӑ ҫырассипе ударени правилисем. Ҫавна шкулта темшӗн вӗрентмеҫҫӗ пек туйӑнать тепӗр чухне. Эп хам хӑй вӑйне нушаланнӑ, сӑвӑсем ҫыратӑп, ҫыратӑп. Чӑваш чӗлхи вӑл вырӑс чӗлхи пек мар-ҫке. Пусӑмсем ударени те тӗрлӗрен тӗрлӗ тӗрлӗ ӳкме пултарать. Анатолисем пӗр енлӗ калаҫҫӗ, сӑмахран, пирӗн эп хам Анатолий чӑваш, пирӗн пуртӑ теме те пултараҫҫӗ. Сӑмах пӗлтершӗ улшӑнмасть. Турисем пур теҫҫӗ. Халь пирӗн пирӗн пӗр чӗлхе ҫавӑнпа пӗр чӗлхене пӗр йышӑннине илсе ҫавӑнпа нимле пуртӑ та пуртӑ мар, пуртӑ. Ҫавӑн пек йышӑннӑ чӗлхе кӗрсе кайнӑ. Пирӗн пӗр чӗлхе пулса тӑнӑ. Ҫапла вӗт? Эпир вӑл енчен тавтапуҫах пирӗн революцин ҫырулӑх пулнӑ. Вот ытти халӑхсен ун пек мар хӑш-пӗрисен ҫапла вӗт? Вот илепӗр марисене икӗ халӑх, икӗ чӗлхе вӗсен. Пӗр халӑх шутланать. Икӗ чӗлхе. Мӑрлана илетпӗр. Каллех икӗ чӗлхе. Вӑл енчен эпир чӑвашсем телейлӗ. Пирӗн пӗр чӗлхе. Пӗр-пӗрне лайӑх ӑнланатпӑр. Тавтапуҫах ҫавшӑн Иван Яковлевич Яковлева ҫав ҫыру туса хӑварнӑшӑн, хӑй вӑхӑтӗнче ӗлкӗрнӗшӗн пирӗн ӑна ҫав тери пысӑк тав тумалла, тав тӑватпӑр та эпир чӑвашсем ӑнланакансем. Вот ҫамрӑксене мӗн, кашни тепӗр мӗнле каламалла, хӑш-пӗрин каҫарччӑр мана хӑш-пӗр поэтсем текеннисем, хӑш-пӗрин ячӗ-сумӗ те пур, анчах поэзи ҫук. Ӑна пытарма кирлӗ мар. Вот. Ҫавӑнпа эп сӗннӗ пулӑттӑм, кама, паллах, сӑвӑ ҫырма вӗренес тесессӗн, паллах, Хусанкая вуламалла. Хусанкая. Тытса тӗпчемелле, тишкермелле. Калӑпӑр, теветкелӗн сӑввисене вуламалла, ӑнланса вуламалла, сӑмахран, Айташӑн, Айташӑн. Яланах пӗтӗм сӑвви Айташӑн лайӑх тирпейлӗ ҫырнӑ, питӗ тирпейлӗ. Вӑл пирӗн Айташ вӑл пирӗншӗн, пирӗн ӑрушӑн вӑл, пирӗн ӑру, сӑмахран, эпир ҫирӗмшӗ ӗмӗр варринче ҫуралнисемшӗн авторитет питӗ пысӑк авторитет пулнӑ вӑл Айташ. Вот ҫавна вӑл тупса вулама тӑрӑшӑр. Унтан ҫав вӑхӑтрах вот Исенков сӑввисене вулама сӗннӗ пулӑттӑм эпӗ. Ӑна вӗсем хӑна та аталантарас тесессӗн. Петя Кузей сӑввисене вуламалла, Любовь Мартьяновна вуламалла. Вот. Ман сӗнӳ ҫавӑн пек. Сӑмах туйӑмӗ пулмалла вӑл, сӑмах туйӑмне ҫав тери ӑнланса вулама тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах, сӑмахран, эп сӗне пулӑттӑм вулама, сӑмахран, вот халӗ арҫын ачасем хушшинче ҫыракан ҫукпа пӗрех. Яшсем ҫук ҫыракансем. Ку вӑл питӗ пысӑк трагеди пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн. Ку вӑл питӗ пысӑк трагеди. Кӑна калама та пултараймастӑп. Ытти халӑхсен пур арҫынсем ҫыраҫҫӗ, яшсем ҫыраҫҫӗ. Чӑвашсем яшсем юлмарӗҫ ҫыракан. Кун пирки эп мӗн чухлӗ калаҫатӑп ӗнтӗ, теприсем мана мӗн тӑваҫҫӗ, эсӗ хӗр хӗрамсем юратмастӑн пуль, ӗҫе нумай пурне юрататӑп. Но поэзинче арҫынсем те кирлӗ, хӗрарӑмсем те кирлӗ. Ҫырмалла пулчӗ вӗсем, ҫапла вӗт? Ҫырмалла пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ халӗ пӗр мӗнле каламалла, пурте вырӑсла лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ачасем те вот, шкула кайичченех вырӑсла вӗренеҫҫӗ ачасем, пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ вӗсене сӗннӗ пултӑм, сӑмахран, ӑнланса вулама ҫав вӑхӑтрах Лермонтова. Хӗрсем тенӗрен, хӗрсем ҫыракансем нумай, Анна Ахматовӑна мӗншӗн тӗпчесе вуламалла мар? Марина Цветаевна, вот вӗсем мӗнле ҫыраҫҫӗ-ха? Халь мана нумай пулмасть пӗр студентка хӑйӗн кӗнекине пачӗ ӗнтӗ. Вот. Вуласа тухрӑм та шеллесе ҫав тери шел пулса кайрӗ ӑна. Нимле ҫӗнӗлӗх те, нимле шухӑш, шухӑш та ҫук унта. Мӗн курать, ҫавна ҫырать. Пӗтӗмпе ҫыраҫҫӗ тата пӗтӗм юратусӑр пуҫне ним те хускатаймаҫҫӗ. Анчах та юрату ҫинче ҫакна ӑнланмасть тепӗр Юрату ҫинчен ҫырасси хальхи вӑхӑтра вӑл чи йывӑрри пулмалла. Капла илсессӗн сӑнах та вӑл ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ. Ним ҫырма пӗлмесен юрату ҫинчен ҫыр теҫҫӗ. Ырӑ та, эпӗ сана юрататӑп, эсӗ мана юратмастӑн тейӗпӗр. Вӑл поэзи мар-ҫке. Ҫавӑнпа вӗсене сӗннӗ пула сӗннӗ пултӑм хӗрсене Марина Цветаева Анна Ахматовна тӗплӗн вулама. Вӗсем мӗн тӗлне кӑна ыйту хускатмаҫҫӗ. Ну, ҫак тӑрӑх, паллах, пирӗн халӗ сахал вулатпӑр. Мӗншӗн вуламалла мар Сергей Сина вуласа вот вот юрату ҫинчен мӗнле ҫырать сӑмахран калӑпӑр. Юрату ҫинчен ҫырас килсессӗн. Сӑнар пачах та тума пӗлмеҫҫӗ хӑшӗсем. Чылайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Ну, сӑнар тума пӗлесси вӑл вӑл тен, калапӑр, Турӑ панӑ япала пулӗ вӑл тепӗр чухне. Вот. Вулатӑн та, вот, чӑнах та ҫыраҫҫӗ. Сӑнарлӑх ҫук, сӑнарлӑх. Вот сӑнарлӑх вӑл каларӑм-ха. Вот если илсе паратӑп, ну, чӑвашсене кӑна мар, халӗ каларӑм ӗнтӗ, пирӗн шкула кайичченех вырӑсла лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шел пулин те, чӑвашла пӗлекенсем сарӑлса кӑраҫҫӗ, шел пулин те. Вот Есенин, сӑмахран, тӳпене мӗнле кӑна сӑнар туман, тӳпе уншӑн ҫаран та вӑл, Шыв та, юханшыв та уншӑн, уйӑхӗ унта, уншӑн йытӑ та вӑл, карчӑк та, кам кӑна мар, мӗн кӑна мар уйӑх уншӑн. Вот. Вот сӑнар. Вот ҫав вуласа ҫав пек талантлӑ сӑвӑҫсене вуласа вӗренмелле те. Паллах, вӗсенчен илмелле мар, ку сӑнар тума тӑрӑшмалла. Ҫавӑнтан аталанса каймалла. Вот мӗнле вот чунна ӑнланса вуламалла. Сӑмах Есенин тыт та вот мӗнле-ха уйӑха вӑл мӗнле сӑнарлать. Ҫавӑн пек эсӗ те эсӗ мӗнле куратӑн, урӑхла курма тӑрӑш. Вот вара вӑл чӑн-чӑн поэзи пулать. Ку паллах, вот мӗншӗн эпир чӑвашла куҫаратӑп, Пушкина куҫаратӑп. Лермонтова куҫаратӑп, Есенина куҫаратӑп. Ытти поэтсене Некрасова та куҫарнӑ эпӗ, унта Мандельштама та куҫарнӑ. Мӗншӗн? Эпӗ вӗсене вот халӑх шкулӗнче кӑларма тӑрӑшатӑп. Вӗсене сӗнешнипе танлаштарса пӑхӑр-ха. Вот. Вырӑсла ҫырни тата чӑвашла ҫырнине. Эпӗ тӑрӑш, эп ҫавӑнпа ятарласа эп хатӗр сӑмахран вырӑснине пама тата чӑвашлине танлаштарса пӑхӑр. Мӗнле? Эп сӑнара пӑсман-и унта? Вот ҫакна. Вот чи, чи кирли шухӑш туйӑма пӑсмалла мар. Шухӑш туйӑма. Вот сӑмахран, вот тем вуласа пар-ха эпӗ вот Лерон сӑввисене, Есенин сӑввисене, чӑвашла куҫарнисене. Вот или бір выхожу один я на дорогу сӑвӑ. Леронтов. Пурте пӗлетпӗр. Питӗ вӑйлӑ сӑвӑ ҫапла вӗт. Ҫав вӑхӑтрах ӑна куҫарнисем. Анчах та ҫавна шута илмеҫҫӗ. Леронтов ҫав тери пӗр япала та ун улӑштарма юрамасть. Ҫавна паллах, пурне те кӗртейместӗн сӑвва. Чи кирлине кӗртмеллех. Чи кирли сӑвӑра пулма. Сӑмахран, пӗр поэт тытнӑ ҫавна хожу один я на дорогу, тытнӑ та унта старый темный дуб тесе вӗҫлет вӑл Лермонтов. Ал тытнӑ та ҫавна куҫарса хунӑ ват юман. Лермонтов ӑна кирлӗ старый дуб теме те пултарнӑ. Вӑл темный дуб тенӗ-ҫке. Апла шухӑша каймалла пулнӑ. Ват юман нимӗн вӑл поэзине пӑсса хуни. Вӑйлӑ поэтӑн пӗр сӑмахӗ те вӑл теме тӑрать. Пӗр сӑмахне пӑсӑн та сӑвӑ юрӑхсӑра тухать. Вот ҫавна шута илмелле. Шкулта пире вӗрентетчӗ ҫав пек учитель пулса Георгий Прокофьевич Васильев. Вӑл вырӑс литературипе чӗлхине вӗрентетчӗ пире. Вӑл пире сӑвӑсем куҫарттаратчӗ. Сӑвӑсем куҫарттаратчӗ. Ку мӗншӗн вӑл? Пӗрре пирӗн вӑхӑтра вырӑсла эпир лайӑх вӗренмен. Пирӗн телевизор пулман чухне. Вот, ҫавӑнпа кашни ҫын, паллах, куҫараймасть. Кам куҫарас тет, тӑрӑшӑр тетчӗ. Вара пӗр икӗ-виҫӗ ача пухӑна пулать ҫав. Эп кашнинчех вӑл хушшинче тӑваттӑм. Тавах ӑна.